E biaha aki cambiando di topico y bek na Aruba. No ta otro restaurant sino panaderianan a ricibi bishita di inspectornan di Departamento di Salubridad Publico compania compaña pa polis. Nan meta ta pa asegura cu ora clientenan cumpra pan cu e ta un producto di calidad na nan consumidor. Wel di cuater panaderia dos tawata den asina mal estado cu mester a gewoonweg cera nan. E sekshon di Inspekshon di Higiena di Departamento di Salud Públiko ta determiná pa hasi tur esfuerso pa hisa e standard di kalidat di higiena riba nos isla. Tur hende ku ta bende kuminda na públiko mester kumpli, si no ta sera e establesimentu. E panaderianan ku ora kontrolá awe mainta tabata Sing Sing Bakery. Einan a bai over na sera e lugá pasobra nos a bin konstatá ku e lugá ta Onhigiene, dus e ta hopi fis. Nos a haya ta tin raton ei den, tabata tin konan ku a kaduká. Dus a bai over e ora Volksgezondheidsdienst a ser'ele. No tabatin kasonan malo solamente pasobra ta bon pa resaltá esunnan ku sí ta kumpli i ku sí ta mantené na standaard halto di kalidat i higiena. Nos a bai Panaderia del Pueblo i einan nos a hasi un kòntròle ful ku bo a ripará ku E lugar ta hopi bon teni, tur cos ta bay bon eynan, dus nos ta haya un bon guia tambe con tur cos ta worde traha eyden, dus el a bay sublime. Despues dje eynan nos a sali, nos a bay na Sunrise Bakery, eynan si tambe un biaha mas nos ta constata cu e parti di higiene ta laga hopi di desea, hopi suciedad, hopi productonan ca caduca. Despues nan a bay over tambe na cera e lugar, pasobra ta tin awa tambe cu nan ta laga awa sushi bay. Ariba caminda, dus nos a serele tambe. Djeswes djinan nos a bay over na Huchada y eynan tambe nos a constata campeon tremendo, e lugar hopi limpio, e parti higienico sublime tambe, nos a haya tambe un guia chikito, un rondleiding chikito con tur cos ta wordo haci. Dus el a bay super bon. Esaki ta un accion chikito pero preparando cu ta bay tin hopi mas ta biniendo. Polis a splika ku e kontrolnan aki lo sigui den e dianan nos dilanti pasobra pa klientenan ta mas ku importante pa tin garantia di bon servisio. Un kos si, polis ta nota ku e kompanianan mes a kuminsá realisá ku e asuntu ta serio i ta hasiendo e kambionan nesesario adelantá. E promé biaha e tabata laga hopi di deseá, a sera hopi lugá, pero awoki bo ta wak ku kada komersiante ta konsiente ku mihó nan tin nan lugá bou kòntròl, nan tin nan papel na òrdu. E lugá ta higiéniko, asina nan no ta bai over na sera e lugánan. Dus bo ta wak ku nan ta brinda pueblo un servisio hopi bon. I esei ta konta tambe pasobra komo komersiante mi ta kere bo no kier pa bo lugá wòrdu será pasobra ta plaka bo ta pèrdè. Esaki ta un parti ku kuerpo polisial ta hasi hopi dor di traha ku diferente departamento asina por nos tur huntu ta yega na loke ta bisa ta e salud di e pueblo. Dus nos ke konsientisá e pueblo pa nan ta trankil. Pa nan sa ora nan ta bay cumpra nan cona, e conan ki ta bon, nan ta saludabel y loke no ta bon nos ta cera. Separa di control riba calidad di higiena, a controla documentonan legal tambe pa mira si tin permiso pa establecimento. Ami ta Patrick Pascal pa ATV, Canal 15. Well, sigur nos tin cu bisa cu esakinan, e controlnan aki ta dunando bon resultado Sigur como cu si. tur comerciante ta birando hopi mas consciente y ta percura pa nan lugar ta limpi Y e limpi. consumidornan tambe, pasobra esaki ta topico al dia, tur caminda bo bay nan ta papiando erover, ke men Asina mes. tur hende mas consciente awo.